nigo togochaka nengana eyamo ase omworkwa oyomo anyate koba gakobwatani gwasomba sokono gwepara mworkwa yori gosoma ase eskuru ya oboroso ya kesi comprehensive ase anyate koba gakoirwa ase nyagitari na bono onyare koba gakonyora obwenia korende gweteraso obonyare ku obwa mateyo tiranyara koba gwekirania embili iyo gatebagana yakire gwetani chishiringi milioni yamo gwikira bono iga ya mateyo nigo yanyare koba gakonyora chishiringi chiribu chimi satocioka munago tumonye muri kito dipon asanya angoro ku Vincent Bosire ondo yobombaba ubike nyoreke irikia kiamarita asinya ku sub location wodi eri ya magombo witu tumasaka aigani gotokomerana ne amateyo mugaka Vincent Bosire obagenderete koligia obokonyi bwokonyora chibesa chiwakanibiria nyagitari asumwana obo Cynthia Bosibori bwe grade ya isato ase skuru yoboroso ya Kisi Primary uyo beteka kubwatrani wasomo basokano chinga kiarenge kuru ase skuru gakogenda nka emetinye bere nenusu ya eride nonyana bo egekoreke igani gugiatiketa bange bare no kumanyanga omwana yegani gasiri bugima urinde nyasaini ga murendire asekerengo kya ICU uikabono onyarire konyora okugwena yaikire bono twale ko rwagurwani ngaki obweni bwaye boko bangaki agocha buya aira nabe moyo yani kere twale kuranga no mwana ukire nyasaye bwanjiro baire bono yaikire sengaki endebese ya nyagitari ereka kwa ideta keire one seje garama ya ICU kumbe nigere igoro we kwa igoro sai gira nge 1 million bagonte itakeire urinda sinje abasani abande babere bagwaka nake abasani abere nabasani twaka ne baka yadigere etigarite bonega ange 700,000 wona kiba na kintakeire aso kurigereria okonyora gwenke ya iga ni gokoro gwanse engana ebairete barabu gokora chikonda eli banyare konyora endagera yabo yakira lituko abantu mbale babwate abakomba ete ji public toilet bako chi manage abambe gitengo nana kwa manage ya nana kwa busira litukira lituko nanyora kabesa kana gake nakonyera abana bane nyina abana aba igana ero para college konda iga nyora kutojora kabesa gake yanyara tugasukirime na abana nenga asianga kusana no mato usikweresa abantu rakilende ntomenyete nonyina boni gereneria mbia mono gocha asobora ibo mugavana Paul Simbarati meye county ya Kisi kwanza ngwene lingambu ya mono manyanga egali ya Kisi county ya ambulance nero yankonyete kabuguri mu biruria amini mwana uri kubwa ali agakani ekamuminyo kugese igwerende gocha iganyangira nyagitari konkwira nelingambu ya mono asengenjye muno buliye kabira kuno uyu nare gocha konyara kono mwanyana no kumanyanga ainguruzo na biro sindara mebyo mu muriro yo kunyagitari abongorera ya Simbarati ngambu ya mono omwana Cynthia ikobono agenderete konyora chinguru nabo igo oikire okogwena una nyasaka rumya anabana komo chinguru ekyo akababuye igo baka lero aikire sako aranyare gukwana n'umuntu kubulie gochia ase serikali ya county ya Kisi ne county ya Nyamira ikobono abasamaria bonsi baborigwe kubwatoko bokonyi eli omwana Cynthia anyare ko bumusibole kuru ase nyagitari na kuira na skuru eli anyare kogendereria amasoma ye ache konyara gwikirania endoto yaye ya matukari busio nonye gabana nyalibu ba koranje isuri na aya nabo bonyibo taira isingoja na ndanyare kugwikira no manyete no muntu gwengoko no muntu minda ndafongo nabona ari kubanyanga asigende kiambere tumosi kono no mokongu egarame ire iguru mona asenje nabana to Simbarati bo manyenye nonde tauni ano turamo gaisi biashara na ripoti ya gataseni kya ukya gatembe kuruga sekinyuru kyabo mwanda kegotoke bunge ya Bonchari imeye county ya Kisi elitera na igonkoro kwa Dipon asanya